que j'ai attrapé. Vraiment un bébé quoi. Voilà, donc ça mordait que dalle au chinchère, que dalle au maquereau. Si, il y en avait, mais c'était les crabes qui étaient en grand du bout. Les crabes, j'ai dû en faire une douzaine, pas loin pour maintenant. Donc là, il est pas mort, hein, ça se passe comme ça. C'est vivace ce truc. Ça peut rester longtemps même hors de l'eau. Donc je vais le remettre à l'eau quoi. Voilà, voilà.